Үтүө күнүнэн убастабыллаах нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ! Федор Кузьмич Попов Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ сахаттан аан бастакы Советскай Союз Геройа. Бу хас биирдиибит сүрэҕэр чугас, үтүө аат көлүөнэттэн көлүөнэ киэн туттуута, сүгүрүйүүтэ буолар. 1957 сыллаахха Баатара, Дьаҥхаады, Мэлдьэхси нэһилиэктэрин колхуостара холбоһоннор Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатынан колхоз, онтон 1967 сыллаахтан кулун тутар бастакы күнүттэн сопхуос тэриллибитэ. Герой Попов аатынан сопхуос бастакы директора Николай Никифорович Амбросьев. Сопхуос биэс отделениелаах этэ. Управляющайдарынан үлэлээбиттэрэ Сыымахха Захаров Петр Степанович, Хорообукка Бугаев Николай Дмитриевич, Бэдьимэҕэ Афонский Иннокентий Иванович, Суолаҕа Андреев Назар Назарович, Төхтүргэ Пинигин Иван Пантелеймонович. 1967 сыллаахха Николай Никифорович Амбросьев туруорсан Герой Попов аатынан персональнай премия аныырга уураах ылыллыбыта. Лауреаттар дипломунан, харчынан премиянан киин куорат курортарыгар, санаторийдарга путевканы бастакы уочарат ылаллара. Совхоз техникатын туһаныы иһин 25 бырыһыанна бырыһыан аччатыллара. Үлэ барыытыттан көрөн уоппусканы сөбүлүүр бириэмэтигэр туһаналлара. Төхтүр отделениетын үлэһиттэрэ үлэҕэ үрдүк ситиһиилэри ситиһэн Герой Попов аатынан персональнай премия лауреаттара буолбуттара. Ол курдук, Амбросьев Николай Никифорович, Баишев Алексей Николаевич, Баишев Матвей Николаевич, Баишева Зоя Иннокентьевна, Баишева Елена Иннокентьевна, Бугаев Николай Дмитриевич, Бурнашев Антон Петрович, Винокуров Павел Софронович, Винокурова Саргылана Павловна, Владимиров Иннокентий Митрофанович, Дмитриев Семен Максимович, Елисеев Виктор Егорович, Кирвашавкин Виктор Дмитриевич, Кривогорницына Маргарита Павловна, Калмакова Анастасия Захаровна, Калмаков Николай Анастасьевич, Купрянова Кулина Николаевна, Макарова Анна Фомична, Нестроева Анна Сидоровна, Павлов Василий Михайлович, Павлов Николай Егорович, Пермякова Мария Михайловна, Плотников Иван Мефодьевич, Попов Егор Николаевич, Птицына Федора, Федора Семеновна, Романов Афанасий Григорьевич, Романов Николай Прокопьевич, Романова Прасковья Николаевна, Рожкова Пелагея Николаевна, Сергачев Алексей Васильевич, Сергачева Корнилова Капиталина Алексеевна, Скрябина Евдокия Михайловна, Степанов Аркадий Петрович, Степанова Дарья Аркадьевна, Стручкова Соломония Васильевна, Татаринов Вайгу Матвеевич, Тихонов Николай Степанович, Федоров Николай Иннокентьевич, Холмогоров Андрей Лукич, Чеваловская Мария Николаевна, Чугунов Михаил Михайлович, Шарин Дмитрий Самсонович, Шарин Николай Михайлович, Шарин Павел Петрович, Шарина Евдокия Романовна, Шарина Екатерина Алексеевна, Шарина Мария Яковлевна, Шишигин Матвей Матвеевич. Убастыбыллаах нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ. Лауреаттары кинигэлэртэн, ахтыылартан хомуйан список оҥордубут. Бу ааттаммыт лауреаттарга ким киирбэккэ хаалбытын, баһаалыста олохтоох музейга хаартыскалаан, ахтыылаан дьоҥҥут аатын үйэтитэ аҕаларгытыгар ыҥырабыт.